Grænlensku tónlistarmennirnir Palit og Kiu búa á Akureyri og vinna þessa dagana að útgáfu plötu sem þau vinna í samstarfi við íslenska tónlistarmenn, en samstarf íslenskra og grænlenskra tónlistarmanna er þeim hugleikið. Á plötunni má finna frumsamið rock sem sungið á grænlensku, en einnig verður gefin út önnur útgáfa þar sem lögin verða sungin á ensku. I'm studying here in the university, so that's why we moved here to Akureyri for 2 years ago. And yeah. And you've been doing music here at the studio in Hof. You're recording music in your native language. Yes. We have contacted some musicians here in Iceland to work further on Kiu's music. And Christian, the guy we were working with, he was suggested by a man here. So that's how we ended up here in Hof. So yeah, it's really exciting also. And can you tell me about the music that you're recording? Yeah, it's rock that will be combined with some strings and brass and... Yeah, it is maybe more about the classical rock, something sometimes pop or rock, progressive rock, something like that. So therefore we will try for gonna be a recording with of orchestra and strings or a small choir. Choirs, something like that. So it's very interesting for a Greenlandic music and Icelandic musician a bit together. So I think it's gonna be more open our work together the same in Greenland and Iceland. And this music, is it what you would normally hear in Greenland? No. It will be the first of its kind in Greenland. It will be interesting to see how the final results, to hear it, and if it will be well recognized by the other musicians or like from Greenlanders, for instance. And you plan on releasing the album here in Iceland. How do you think Icelanders are going to respond to this music in Greenlandic? It will be interesting, but the very interesting part, I think, is will be that the vocals are done in Greenlandic. The songs are in Greenlandic, and but I don't see it as a problem because music is also a language that everyone understands. It unites people, and yeah. As Kiu said, we hope that it will lead to more cooperations in this field, like, for instance, musicians from Greenland and Iceland. Hopefully it will open a door for further cooperations. You know, the music is very it brings people, it unites people, yeah. If we can have a work together of the musician and Greenlandic musician, Icelandic musician, and maybe it's gonna be we can open up the door, and that therefore we will have to work together between Iceland and Greenland, right from now. I mean, but we don't know. But we will try it. I think it's gonna be great if we could have to more. Get closer. Keep closer together. Já, við erum sem sagt búin að hefja upptökuferli eða úrvinnsluferli. Kiu og Palit komu til mín og hafði mikinn áhuga, eins og voru að segja ykkur frá, hafði mikinn áhuga að sameina þessa þætti og fá íslenska tónlistarmenn við tónlistar. Og það sem kannski í rauninni, þau eru búin að vera að undirbúa farveginn, eru búin að vera að taka upp í Grænlandi og eru þar sem sagt búin að móta lögin, en það sem þeim langar í rauninni að gera, það er að fá íslenska tónlistarmenn til lags við sig, og
Það það í rauninni sem við erum að byrja á, það svona ferli sem við erum að fara í núna og við fáum strengjaleikara, slagverksleikara, trommuleikara, þannig að þetta verður svona stórt sameiginlegt verkefni og mjög spennandi og það sem hreif mig náttúrulega sérstaklega, þetta náttúrulega rockmusik, það maður segja þetta þungt rock með svona gothísku ívafi og eins og maður reynir alltaf að skilgreina tónlist, það manni vefst alltaf tunga tönn, en þetta bara flott, svona klassísk rockmusik með svona þungum undirtón, en það sem gerir hann alltaf sérstaklega, það grænlenska tungumálið, sem svo æðislegt, sko, að heyra grænlenskuna sungna ofan á svona tónlist, það setur hann í allt aðra stratosféru. Þú heyrir það ekki á hverjum degi, sko, og það þannig ég er mjög spenntur fyrir verkefninu og náttúrulega og spennandi að geta gert það í hljóðverinu, í Hofi og með tónlistafólkinu sem statt hérna við norðan. Þannig að við hlökkum mikið til.